Okay, welcome everybody, מ'האלט צום machine man, סעיף א'. בעצם האט אנגעהויבן שוין נעכטן דא, שוין מיט שנעל איבערחזר'ן די ערשטע חלק. זאגט די הייליגע מחבר, דא רעדט מען דא פון אסאך אבות מלאכות וואס מ'האט נאכנישט גערעדט אנהייב, כאפט אריין צום סוף אפאר זאכן וואס מ'האט נישט גערעדט. אסור ליטול שערו, מען רעדט דא הלכות גוזז, די ערשטע סעיף, אז מען טאר נישט אראפנעמען די האר אדער ציפורניו בין ביד בין בכלי, טאר נישט אראפנעמען די ציפורניו, נעגלעך אדער האר, אדער מיט די הענט, אדער מיט א כלי, בין לעצמו בין לאחרים, וחייב על שתי השערות. איז בעצם דא ברענגט ער ביידע צוזאמען, און ס'איז נישט אמת 100% אז ס'איז נישט 100% די זעלבע זאך, ביד וועט זיין נאר איסור דרבנן, בכלי איז דא איסור דאורייתא. לאמיר זען משנה ווי דו ביסט דא. ויהי הדין בשיניו, טאר נישט אראפנעמען מיט די מויל, מיט די ציינער. בין בכלי, ואף דמחבר השווה יד לכלי, אפילו די מחבר זאגט צו איין זאך, היא רק לאיסורא, ביידע זענען אסור, דבכולן יש איסור, אבל לענין חיוב, יש חילוק ביניהם. דביד פטור בכל גוון, כיוון שאין דרך גזיזה בכך וכל. ובכלי חייב בכל גוונא, דהוה ליה תולדה דגוזז, אז א כלי איז מחייב מן התורה, און ביד וועט זיין נאר איסור דרבנן, מה שכתוב אחר כך דחייב על שתי שערות איז דווקא בכלי טאקע חייב על שתי שערות. ושער אחד יש בו איסור דאורייתא. ווען ס'שטייט ביסט מחיוב אויף צוויי שערות מיינט נישט אז איין שער איז איז א איז מותר, כמו כל חצי שיעור של כל האיסורים, וואס די דין איז אויף דעם אז ס'איז דא א איסור דרבנן ווייל חצי שיעור אסור מן התורה, some people make this mistake sometimes, כ'ווייס נישט, especially ווען ס'קומט let's say צו יום כיפור, מענטשן זאגן איך ווייס כ'גיי מאכן שיעורים, שיעורים איז די זעלבע איסור מן התורה, חצי שיעור, טארסט נישט עסן let's say א גאנצע שיעור, דעמאלטס געב איך מלקות, געב איך פעטש, אבער פון א חצי שיעור די זעלבע איסור. וכן דבכל מלאכות שבת לא בעינן והיא, ס'איז גרינגער אבער ס'איז אבער ס'איז נאך אלץ מן התורה. שיעור לאיסור אלא חיוב חטאת. די גאנצע שיעור איז נאר לגבי די חטאת. לענין נטילת ציפורניים, צו אראפשניידן די נעגלעך איז דא א וויכטיגע שאלה. כתב אל הרב, דאפילו על ציפורן אחד חייב, וכן מכלל, וואס איז משין כ"ח, סעיף ל"א, דארט רעדט מען אז א נעגל טוט וויי, שטייט דארט אז ס'איז א פראבלעם. ואשה ששכחה ליטול הציפורניים מערב שבת. ס'געשעט נישט אזוי אפט, אבער ס'קען געשען. וערער תפילתה בליל שבת. מסיק המגן אברהם, דאס הייסט זי גייט אין מקווה און זי האט פארגעסן צו שניידן א נעגל. איז מסיק המגן אברהם שתאמר לעובד גלולים ליטול ביד. כ'האב געהערט פון עפעס א חתן מאדעך האט ער געהאט געזאגט פאר זיין פאר די חתן אז זיי זאלן נישט מורא האבן אז ס'געשענט כמעט קיינמאל נישט אז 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 א אישה פארגעסט זיין נעגל, ס'איז אזוי ווען דו פארגעסט אזוי ווי א מאן פארגעסט מנחה אזוי אזוי פארגעסט א פרוי, זאגט איך האב נעכטן פארגעסן צו דאווענען מנחה, שוין איז פון דעמאלטס זאגט ער אז יא אז דאס איז ווען איינער פארגעסט צו קויפן א עסיג, okay. מעשה גמור אברהם שתום לב גליום ליטל ביד, והב לה שביס דשביס מקום מצוה. ס'איז שביס דשביס, וואס איז די שביס דשביס? אז די גוי טוט עס דאס איז איין שביס, און אראפנעמען א נעגל איז אויך א שביס. פארוואס איז א שביס אזוי? לאמיר זען, ואם יש ביד, אויב ער קען נישט ביד, פסק'נט די משנה ברורה, מוטל על ידו, מעג ער עס נעמען, די גוי קען עס נעמען מיט די הענט. ס'הייסט אויב ער טוט עס מיט א שינוי, ער נעמט עס אראפ מיט א שינוי, דאס איז א שינוי, ווערט עס א דרבנן. אבער אויב נישט קען ער עס אראפנעמען אפילו בכלי. ואם אין עובד גלולים, אויב עס איז נישט דא קיין גוי, נראה שיש לסמוך בשעת הדחק על הנקה שתנק תחת ציפורן, אויסרייניגן אונטער די נעגל, ובלבד שתעיין היטב שלא יהיה בו שום טינוף, מ'דארף זיכער מאכן ס'איז נישט דא קיין שום שמוץ. וואס גייט דא פאר? דא גייט אזוי, בעצם ס'איז א גרויסע מחלוקת אין יורה דעה, הלכות נידה דארט איז דא אז א פרוי וואס גייט אין מקווה, די דין איז אז מ'דארף אפשניידן די נעגל, אדער any גר, א גר וואס גייט אין מקווה האט די זעלבע דין. דארף אפשניידן די נעגל, וואס אויב ס'שטעקט זיך ארויס אביסל פון די פלייש, איז די דין איז אז ס'איז א פראבלעם, איז וועגן דעם די מנהג אז מ'דארף אלעס אראפשניידן, כ'האב מורא ס'דא שמוץ דארט, בקיצור, רמ"א ברענגט אז מ'דארף עס אפשניידן, סאו אויב איינער שניידט עס נישט אפ איז א פראבלעם. יעצט וואס אויב ס'קומט שבת און מ'האט עס נישט אפגעשניטן, דא איז דא מחלוקת וואס מ'זאל טון, די ט"ז האלט, clean עס אויס און די פאר ווייטער. clean אויס אונטער די נעגל און that's it. די ש"ך נקודת הכסף איז זייער זייער שטארק און אזוי נעמען אונז אן אז מ'דארף עס יא אפשניידן אפילו אין שבת. איז any big מקוואות איז דא גויים usually. זיי האבן א גוי usually אין די מקווה פאר אלע פראבלעמס וואס איז דא, איינער איז ready. א פיצי מקווה דארף גיין זוכן א גוי. שוין. דאס איז די דין ווען ס'איז דא מיט א גוי. יעצט פארוואס האלט מען דארף עס אפשניידן? ווייל זיי האלטן אז ס'איז א בדיעבד'יגע פראבלעם אז כל העומד לגזוז כגזוז דמי. אלע anything וואס ס'גייט ווערן אפגעשניטן איז אזוי ווי ס'איז אפגעשניטן, ממילא הייסט עס נישט אזוי ווי א חלק פון די גוף, אז ס'איז נישט קיין חלק פון די גוף און ס'איז נאך צוגע connected, פשט ס'איז א חציצה. איז וועגן דעם פסק'נט ער דא אזוי, דא פסק'נט ער אזוי, אז לכתחילה, מיין לכתחילה, אויב דו האסט א גוי זאלסטו נוצן א גוי אפצושניידן די נעגל, און אויב ער קען זאל ער עס טון ביד, וואס ביד ווערט עס א שינוי, ווערט עס א גוי מיט א שינוי ווערט עס צוויי דרבנן במקום מצוה, ווערט א שבות דרשות במקום מצוה. אויב דו האסט נישט ביד, קענסטו עס טון בכלי. פארוואס טאקע קענסטו עס טון בכלי? ווייל ער נעמט אן, אזוי האבן מיר נעכטן דא אויסגעשמועסט, אז ס'איז דא א ריזיגע ביאור הלכה דא וואס ברענגט א ריב"ש, יעצט איז דא א גאנצע שאלה אויף גוזז מיט האר, מיט נעגל, צו דאס הייסט א מלאכה שאין צריך לגופה אדער נישט. פארוואס? ווייל איך דארף נישט די נעגל, איך דארף א נעגל? איך דארף נישט קיין נעגל. צו איך זאג ניין, אז אזוי אין די משכן איז אויך געווען אזוי, מען האט אפגעשניטן די הויט פון איך ווייס פון די תחש צו איך ווייס וואס איז געווען, איז געווען, מען האט, ס'איז געבליבן די הויט גלאט, איז דא אויך, איך וויל זאל בלייבן שיין דא ביי מיך, די נעגל, דאס איז הייסט אויך מלאכה שצריך לגופה, בקיצור איז מען נעמט אן אז אויב מען האט נישט קיין גוי, אויב די גוי וויל עס נישט טון מיט זיין מויל אדער מיט זיין הענט, דעמאלטס זאל ער עס טון מיט א כלי. okay. און אויב דו קענסט נישט, שטייט דא מען טוט מען clean ט עס איבער. אויב מען קענסט טרעפסט נישט טרעפן א גוי, דעמאלטס זאל מען clean ען אונטער די נעגל. אין ביאור הלכה איז ער מסביר אז ס'דא א נפקא מינה צווישן די הענט, די נעגל פון די הענט און די נעגל פון די פיס. אויב ס'איז נעגל פון די הענט דארף מען דאס טון, אויב ס'איז נעגל פון די פיס איז דא א חמודא דניאל, וואס חמודא דניאל זאגט אז מ'קען גיין אין מקווה בכלל מיט א נעגל פון די פיס בדיעבד איז זיכער גוט, ממילא נעמט ער אן אז מען זאל אויס clean ען די פיס, די נעגל פון די פיס, and you good to go. שוין. זאגט די הייליגע מחבר ווייטער, ומלקט לבנות מתוך שחורות, איינער וואס נעמט ארויס א ווייסע האר פון די שווארצע האר, איז אפילו באחת חייב אויף הלכות שבת, איז חייב אויף שבת אפילו איינס, פארוואס? וויבאלד האסט עפעס אויפגעטון דא, האסט אויפגעטון דא אז עס זעט אויס אביסל יונגער, דארף איך, האב איך אפילו א קלענערע שיעור, הייסט שוין האסט עפעס אויף, האסט געטון דא עפעס, אפילו איין האר ביסט שוין אויך חייב. ודבר זה, אפילו בחול אסור משום לא ילבש גבר שמלת אישה. אפילו אין וואכן טאר מען דאס נישט טון, ווייל די פשט איז אז דו ווילסט דיך אויסזען שיין, ווילסט אויסזען יונגער, דאס איז א פרויערישע זאך, און אז דו טוסט דאס ביסטו עובר אויף לא ילבש גבר שמלת אישה. שבט הלוי שמועסט דא אויס אז דאס אפילו אויב ס'פאנגט אן צו ווערן א נארמאלע זאך און מענטשן טוען דאס אדער מענטשן dye ען די האר, איך מיין היינט איז זייער ס'איז זיכער אסאך מענטשן טוען אזוי, זיי dye ען די hair צו אויסצוזען יונגער, און אפילו אזוי איז די דין גייט נישט אוועק און ס'הייסט נאך אלץ לא ילבש גבר שמלת אשה ס'איז א פרוי'אישע זאך, ועיין לעיל סוף סימן ש"ג, דין סריקה וחפיפה. זאג משנה ברורה סעיף קטן ד'. אפילו באחת חייב, אפילו האסט אראפגענומען איינס, ווען דו נעמסט אראפ א ווייסע האר ווייל דו ווילסט אויסזען מער יונג, והטעם, דאפילו באחת מקפיד שלא יהיה נראה כזקן, זאל נישט זען אלט, לכן חשיבה מלאכה הייסט א מלאכה, תוספתא איסור דהוא הדין דמלקט שחורות מתוך הלבנות, פארקערט, א מענטש וויל אויסזען, איך ווייס וויל אים צו א רעבישע צורה, וויל ארויסנעמען אראפפליקן זיין פאר לעצטע שווארצע האר ווייל ער וויל אויסזען מער ווייס, וועט זיין די זעלבע פראבלעם. ווייל ס'איז א אויפטו, די ווארט איז אז ס'איז א אויפטו, יעצט דאס פארשטייט זיך נישט דא די איסור פון לא ילבש גבר, לא ילבש איז נישט דא, אבער דא פראבלעם פון שבת, א שבת'דיגע פראבלעם אז ער האט אויפגעטון עפעס מיט איין האר. די גמרא כרכת מכאן ומכאן איז די מעשה אז די יעדער האט אויפגע ער האט צוויי ווייבער דאכט זיך, ניין? וויאזוי איז די story? געהאט צוויי איינער האט אים אפגעפליקט אלע ווייסע האר פאר די מאן, און איינער האט אפגעפליקט אלע שווארצע, הא? די אלטע ווייב מיט א יונגע ווייב. א אלטע ווייב מיט א יונגע ווייב, איין געוואלט אויסזעהן אלט, איין געוואלט אויסזעהן יונג. קיצור, ער געבליבן קרחת מכאן ומכאן, אפילו אן קיין בארד. שוין, לא ילבש. איז געשטאנען דא אזוי, לא יל, אז מ'איז עובר לא ילבש אפילו מיטן וואך, שדרך אנשים להקפיד על זה להתנאות, זיי ווילן אויסזעהן שיין. ועתה נתבאר במקצת דין מלאכת גזיזה, א', הגוזז צמר, דאס איז וואס מען רעדט דא פון גזיזה א גאנצע צייט, איז פון סיי נעגל און סיי פון די האר. הגוזז צמר או שער, ער שניידט אפ וואל פון א בהמה אדער האר פון בין מן הבהמה בין מן החיה, חייב, וכמה שיעור לחיוב כדי לטוות ממנו חוט שאורכו קרוב לארבעה טפחים לרמב"ם. ווי סאך דארף זיין די שיעור כדי מ'זאל זיין מחייב אויף אפשניידן פון א בהמה? דאס איז גענוג אז דו קענסט וועבן פון דעם א א פאדעם וואס איז אזוי גרויס פון פיר טפחים. דער רש"י מאכט עס מזה, צוויי טפחים איז גענוג. בית, החיוב של גזיזה היא בין כשגוזז מן החי, בין כשגוזז מן המת, שניידסט פון א אפילו פון א מת ביסטו אויך מחיוב אויף גוזז. ס'איז אפילו א טויטע בהמה ליגט אויפן זייט ער געט א שנייד אפ איז אויך חייב. ואפילו מן השלח שלהם דהיינו עור שנפשט מן הבהמה, אפילו די עור איז אראפגעקומען פון די בהמה, דו נעמסט אראפ יעצט די הויט פון דעם, אויך מחיוב. ודווקא גוזז, וואס? די האר. ודווקא גוזז חיוב בכל גוונא, אבל תולש מן החי, שלעפסט עס אראפ פון א חי, דאין דרך ליטוש משום דכאיב ליה, ס'טוט וויי, אלא לגזוז, צו שניידן, דו שלעפסט דאס, טוסטו וויי פאר די בהמה, ביסטו נישט מחיוב. פטור, פטור אבל אסור. אבל התולש ביד מן המתה, דרך ליטלוש כמו לגזוז וחייב. פון א טויטע איז עס שלעפסט איז ביסטו אויך מחיוב, ווייל שלעפט מען שוין נארמאל ווען ער איז טויט ווייל עס טוט אים נישט וויי. ועל כן אותם בני אדם המלובשים בעורות של בהמה וחיה, חברה וואס גייען מיט mink coats, אדער אפשר גייט ער מיט א שטריימל, כ'בין נישט זיכער וויאזוי די שטריימל איז געמאכט, אויב די שטריימל איז געמאכט אז די האר איז connected צו די הויט ממש, אז פארצייט די הויט פון ווי ס'קומט די tail, right? אויב ס'איז אזוי, כ'האב געהערט ס'איז אזוי, כ'בין נישט זיכער אז יענער ווייסט וואס ער רעדט. היינט שוין נישט? היינט איז אלץ פלאץ זאגט רבי אהרן, okay. So אויב ס'איז, אויב ס'איז, אויב ס'איז, איינער האט א פארצייטישע שטריימל, אפשר טאקע רבי אהרן האסט איינס נאך? So אויב איינער האט א פארצייטישע שטריימל, און ער האט זעהן דארט, ער האט זעהן דארט די ווייסע האר דארט, ער האט זעהן דארט ווייסע האר let's say, און ער וויל עס ארויסשלעפן איינס אדער עפעס, אדער איך ווייס ווערט אים stuck דארט עפעס, ער וויל עס ארויסשלעפן, וועט ער זיין די פראבלעם, צריכים לזו שלא יתרש מן השער שלהם בשבת. רבי ספר חסידים אוסר ליקח הקינים מן העורות, טאר נישט ארויסנעמען די קינים פון די עורות, עיין שם, אבער ער האט א פראבלעם אז וועסט ארויסנעמען די קינים וועסטו זיכער ארויסשלעפן אויכעט אביסל האר, און ס'הייסט איסור פון שלעפן די האר, וכל זה בבהמה חיה, אבל בעופות שדרכן להסיר הנוצות על ידי תלישה, א מענטש האט א chicken, יעצט ביי זיך אינדערהיים געווענליך let's say האסטו נישט קיין chicken, האסטו נישט קיין feathers אויף דיין chicken, אבער אפשר ווען דו גייסט צו ישיבה דארט, איז דארט די chicken, אדער גייסט צו א שמחה, איך ווייס וואס, איז דארט די chicken, אפשר האט יא feathers אויף דעם. איז אבל בעופות שדרכן להסיר הנוצות על ידי תלישה כמו בהמה על ידי גזיזה. לפיכך תולש כנף מן העוף, בין מן החיים בין לאחר מיתה חייב, תלישתן זו היא גזיזתן, דאס אז דו שלעפסט אראפ, דאס ביסטו עובר. און וואס איז זיין טאקע למעשה מיט א chicken וואס טאקע ווערט א געקאכטע chicken, צו ס'איז זעלבע דין אויכעט, דאס הייסט דא, מען זאגט דא סיי פון א לעבעדיגע סיי פון א טויטע, וואס האט מען געקאכט? געקאכט איז דא א גרויסע מחלוקת, און דא אויפן זייט מיין איך ברענגען זיי אויכעט די מחלוקת, זיי ברענגען דא אז די זייערס רענן האלט אז מ'איז אסור, הר צבי ברענגט פון דעם א גרויסע מחלוקת, און ער וויל טענה'ן, כ'האב געזעהן אין די ר' שמואל קאמינעצקי א גרויסע זאך דא וועגן דעם, און ער נעמט אן אז ס'איז פשוט אז אויב ס'איז געקאכט גייט עס נישט אריין אין די שאלה, פארוואס? ער טענה'ט, עס איז דא אנדערע וואס טענה'ן אויך אויף די ווארט, אז די ווארט איז אז אויב קצות השולחן זאגט אזוי און אנדערע זאגן אויך אזוי, בקיצור אבער ער ברענגט אסאך דארט, אז אויב ס'איז שוין אפגעקאכט ווערט פון די feathers ווערט א עסן, ס'ווערט נישט קיין, האט שוין נישט קיין דין פון feathers מילא דו שלעפסט עס אפ און ס'האסט אראפגענומען עסן פון עסן. אזוי טענה'ט ער דארט, ס'קען זיין נפקא מינה ווי גרויס ס'איז, ס'הייסט כאילו אויב מ'קען עס עסן מסתמא, אזוי וואלט איך געגלייבט, יא, און געווענליך מיין איך איז נישט דא צו גרויסע אז ס'איז דארט, usually, הא? אה, בורר ביסטו גערעכט, בורר דארפסטו האבן דינים פון בורר. that means דארף נזהר זיין עס זאל זיין די אלע דריי תנאים די עיקר תנאים פון בורר. So וואס איז נוגע פאר מענטשן אסאך? ס'איז נוגע אסאך פאר וואס איז מיט א bandage? Okay דאס איז very what's called שאלה. וואס איז מיט א bandage? מעגסט אראפנעמען א bandage? דו פליקסט אפ די האר אויב ס'איז דא האר דארט. יעצט פארשטייט זיך אפשר ווילסטו עס נישט זאל געשען whatever אבער ס'איז א פסיק רישא גייט געשען גאר אסאך מאל איז ממש א פסיק רישא. So בעצם וואלט געווען א שטיקל פראבלעם נישט אזוי פשוט אויב ס'איז מצער און א מענטש דארף עס אראפנעמען. איז אויב וואשן אדער וואשן ס'דא וואס האלטן אז וואשן העלפט איז not a good enough תירוץ actually ס'דארף זיין דווקא מקום צער און דווקא אויב so זיי טענה'ן ס'דא וואס טענה'ן אז מיט oil קומט עס אראפ. baby oil maybe, I don't know what they said, but אויב נישט איז א שטיקל פראבלעם, ס'איז נישט אזוי פשוט אראפצונעמען, אפילו פאר זיך וואשן איז דא אסאך וואס האלטן אז מ'טאר נישט, דארפסט באדעקן די הענט, עס מיט א באדעקטע האנט. אבער אויב ס'טוט וויי, דעמאלטס איז דא א היתר אראפצונעמען, אזוי ווי מ'זאגט, ווייל ס'איז דא, ר' שלמה זלמן זאגט אז ס'איז דא צוויי תרי דרבנן'ס, מאכט ער א חשבון, תרי דרבנן'ס במקום צער, איז דא א היתר. ס'איז נוגע אסאך אויך פאר מענטשן let's say וואס האבן אור, ס'איז בעצם okay דאס בעצם אפשר מארגן, קיצור ס'איז דא אסאך אזעלכע דינים, ס'איז נוגע, מיר האבן נישט אלעס אויסגעשמועסט but it's too late, we don't want to throw us out of here. א גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much.